Head televaatajad, oleme tulnud oma kaamerate ja mikrofonidega siia välja värske õhu kätte ja vaatame, kas saame siit mõne mulje Eesti laulu kohta mõnelt inimeselt, kes... Eteks siin on üks härra, vaatame, teeme temaga juttu. Tere, jõudu! Jõudu tarvis. Kas tohib põgusaks intervjuks? Põgusaks tohib, jah. Teema puudutab siis Eesti laulu. Eesti meeldib, laul meeldib, edasi. Mis te arvate, milline lugu peaks Eestit esindama Eurovisioonil? Tähendab, räägime kõigepealt sellest, et see on Eesti laul, eks ole? See ei ole Rootsi laul, see ei ole Läti laul, see ei ole Ukraina laul, see on Eesti laul. Just, aga kes... Aga mis laulud need meil praegu on? Mis keeles need on? Valdavalt on ingliskeeles. Aga see on ka ju edu taganud Everybody, näiteks Tanel Padar ja... Ei no, kuule, Tanel on hea mees. Tanel on mees, eks ole, kes on mees. Aga see teine, see... Dave Benton. Jah. Ja ma ei taha laskuda sinna, aga Everybody on erand, eks? Sest et kuidas need kaks meest, Tanel ja see... Dave Benton. Jaa. Kuidas need kaks omavahel kütsid, see keemia, mis seal tekkis. Ma ütlen ausalt, et ainult kahel mehel saab koos nii lõbus olla. See on kamraadus, see on sõprus, eks ole? Seal ei ole mitte... See on taxi free. Taxi free, yes. Teeme nii, et lõunapausse läbi praegu, eks ole? Just, suurde ja tänu intervju eest!